Pertanyaan mahita. Asine rohama dihamu dohot dame, siya debata amata, dohot siya anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata turpuk dihita sadarion, imana tersurat di Jeremia 4 ayat 14 songonon di dok bisi. Buri maroham sian hajahatoni ali Jerusalem. Asamaruli panupahioko. Sedia lilengon marmalam akasakap ni jam di bagasan roham. Bersihkanlah hatimu dari kejahatan hai Jerusalem, supaya engkau diselamatkan. Berapa lama lagi tinggal di dalam hatimu rancangan-rancangan kedurjanaanmu? Olat nido sahatna. Hama kadongan saha porsiao di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Marasing situtudo payacon daging manang pamatang sian na payacon roha. Molo payacon daging sian na kotor. Boydo marhiti aek. Marhite na maridi. Marsabun. Asabolong na kotori siapa matangi. Alai molo payacon roha. Ima mga bolokon na roha. Mga bolokon na sahajahaton. Sian roha ni jolma. Ay siya roha ni jolma ido. Tubuh na dinggan. Dohok na jahat. Molo naroa do di rohani jolma, lausido gabitarida, di pamikirionna, di pakatayonna, dohot di pabainan. Alai molo na dinggan, di rohani jolma, ido tubuh di pikiranna, lausido tubuh hata hononna, jala lausido ulah hononna. Naruai najahati di rohani jolma, ido manegai ngolu partodion, ido manegai ngolu haporsiaon. Sarupa doi. Molo saigok na kotor di pamatangon. Molo saigok na kotor masuk tu dagingon. Totuga bitubu do sahit. Gabisiga ma hahipason. Alanido macarikot majaga hayason. Majaga hahipason. Mangaton akasipanganon na somaralo tu hahipason ni pamatang. Lasongonido jolma nasai mangolu di bagasan hajahaton. Marsahit todina. Marsahit ngolu haporsiaon. Ido na pinasahat ni panurirang Jeremia. Tubangso ni debata. Ido na pinasahat ni hata ni debata anak tuhita nuaeng. Buri maroham sian hajahatoni ali Jerusalem.
Bersihkanlah hatimu dari kejahatan, hai Yerusalem, supaya kamu diselamatkan. Lomodo roham hipas pamatangmu, jaga hayason, padawa kana kotor. Lomodo roham hipas todim, tangihon hatani debata, ulahon lomoni rohani debata. Payas roham sian hajahaton, bersihkan hatimu dari kejahatan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan, dihatam ngapi nasahatmu Tuhami. Laho mengajari, memudai, paingot ton kami. Asa hubulok kon kami kapikiran rohana jahat. Asa mangulu kami di lomoni roham. Ay molo hajahaton domia di rohanami. Matuana jahat do pikiran dohot ulahonon nami. Alay molo hatam do mia di rohanami. Ido natarida di pakatayon nang di pabayanan. Paso-paso Tuhan hatamu. Paso-paso naksudi akaruas ni huriam. Manang nadidia pinasida maringanan. Pamalum na di bagasan parsahiton. Lehon narikot di ngulu si ganupari. Asa di bagasan pos ni roha. Di bagasan las ni roha hami. Laho mangulaw-law nami. Naho Bartolomo ni roham. Jalo matuhan tangyang nami. Di bagasan Kristus Jesus. Amen.